Karbi lapen kaprek inglong arat atum apan nang litum man kardom pila pini alam soda lapen arjen apotsi nili nang litum pan nang pacini nang koklo Royalson teron pumajong ronghang pumajong ha nili banatu golaghat abordar kedai alang lipan kapit kipen arnisi lang lokso long sarte ing tiarong joysing ing tiapan ajo alang lipai khana ke damhut bang hini amuni datum amahang chipung het si alang lipan un anchok la theng lo la pen hala apinso amar Acili darot pet le alang ni non kimareng masih kedo lapen ke atumi dik het inon ariso metric pass det pen ajo alang li celebration pen ke dam tu ha West Karbi ang longan atuta alang li phanta ko manne dum pithi lot lo lapen to we heta ako lang lok solong ajo dam si kuman ni atom phan ako pa pheri dam lo ther dam lo lai hui non nang cheplang bol lo la ke nang li tum chini non la ke Assam government atum si secret agent atum si la pen RSS atum la pen bongo sena atum la tum chelang pet si la ke claim lo na non election hot tribal dum phan pa ferira vote pa pipi dun log le det nam ko phan si alang litum ke claim la lage bongali bihari phan ka che pe hai ya phan lok si la claim la pen nang litum chini non la ke Assam government agent atum la pen RSS bongo sena atum se claim la pot si nang litum non ke claim nahi ke kado be ta feri nang ni ka feri bang feri nang ni ilitum ke elong ri la pen e khei kacir raja pani tum ron sige cedam ilitum democratic aron sige cedam cipi thi cipi jang je cok se theng che pin ben aron sige cedam vote ki pinangji mo in koira throk arni laso aphan ci sikra nang litum arong ta kiton lapen kilangchar akam claim non ajo sita ton det nangji lason akahin no munit tum phan kapewang long le deji lapen aju tonra riso maratum kangtang muchoratum arong ceton et nangji langchar et nangji komani prejek komunit kiwang pulo tangte arju dunda ni pilo nang komara sorlo pu mesen men ing samjin men si arju dun nangji kache bohong ben kali seta aju bang eton nangji lapen jong si halatum nang ke thing nang kang be pulo te la ke alo arona long do self defense arona long do IPC along kan ke top do la posi nang litum bangle nang be lo te la ke ing be dun tami bangle nang chok lo te chok dun tami sita nang litum nep check si police long thon dam de nei police along ke thon dam hot ka go sini po nai isia bangge police afan address ra la sola ke thonam ya munit aphan amen tok dun pe mera hala thonam ne nei la pen hala a kopia lo ban police atum sohina pe pido nei la solam nang litum claim pe me nei la serious alam la kache penang alam kali ilitum karbi ni che penang wara titi che penang nang ne lam ke ilitum ahok alam si siddha kengset ben si ningye nang apor ke bedam de dia pan la so ke penang bare titi ga apor thang bedam bare titi lailo nang itum ban chuningri arong nang litum ton nang ji ajo pen anerlo ta kopia munit si bang ma nang litum lang char dun et nang ji la pen amen tok dun et nang pulis ason wang ji meni nitum da chut ka chini ke BJP tu Kongres tum ke pulis a pang choy po la party worker tum gunda tum bhansi
toy variety police a choy pang choy potiti la posi police aling gali nang litum police tu masih ta arju dun det nai ko son ma police atum bolete achu ke jing tipi ne ta preg yegi la son ma pima nang litum lang dun nai achu ding ham bolete lage police ke kalilu ke thek law lage police bolete achu rati hegi la posi nang litum sita la ahogalam lo lata halap kabojak tum da chini apojo gunda tum da alang litum da police achuason jing tipen wangi mini la tanang litum lang do nang po la si arong nang litum che lang rep tu che rai rep tu usinang choning risi la pini nang litum apan la pa thi hek pen nang than iklu kardong